E hallazgo di 30 mil kilo di for di mei, ainda e investigashon ta bezig. Mei e hallazgo ta na yüni, e reunion ku nos tabata tin, manera m'a komprondé ta. Dus den kuadro di esei, ki dia nos ta finalisá e onderzoek? Na ki, ban bisa, status e onderzoek aki ta? Nos por verwacht ku promé ku fin di aña 2022 nos por haña e resultado di onderzoek, na unda e ta pega, falta di informashon, por ser serka e komersiante, kon bin nos tin kasi 3 luna, ainda nos no por duna kontesta kiko a bai robes na e lokalidat ei. Un siguiente pregunta ku mi tin basá riba esaki ta, manera mi ta komprondé, veterinaire dienst a hasi onderzoek na aña 2021. Pero tin produktonan kaduká for di aña, karni spesífikamente, manera mi ta komprondé di informashon, for di aña 2019. Dus kon a mis esei na e onderzoek, durante e onderzoek di 2021? Pasobra si e onderzoek di karni na 2021, kon por tin karni 2019 kaduká aña na mei 2022? Anto e mi no a tende, minister a keda di duna informashon ku e de laatste onderzoek ku THS, manera mi ta komprondé, a hasi, pero nos no a risibí e fecha ku e de laatste onderzoek ku THS a hasi. Tambe un pregunta tambe pa THZ. Danki pa e korekshon, kolega. THZ. E produktonan ku tabata tin kaduká di aña 2019. Sabe ku ta promé ku Covid. Dus esei ke men kiko ta e último temporada ku THZ, e no a komprondé ku mi haña e mi no e fecha ku nan a hasi onderzoek, pero in ieder geval ta for di 2019 tin produktonan kaduká den lokalidat aki. Dus kiko a bai robes durante e onderzoek ei? Señor Presidente, siguiente pregunta ku mi tin. Minister ta indiká ku shaming a base di artíkulo 25 lo ta kontra di lei. E mi pregunta ta na minister, minister lo ta ban para tras di posibilidat si pa adaptá e proyekto di lei kaminda por publiká na momento ku haña produktonan kaduká, pa asina e komunidat tambe por ta pone na altura, pasobra artíkulo 25 ta indiká ku esnan ku tin informashon pa motibu di geheimhouding no por saka e informashon aki, tenzij ku tin un lei ku ta duna nan espasio pa hasi esei. Dus minister lo ta habrí pa traha un lei kaminda ta publiká na momento ku haña karni kaduká òf informashon ku por ta dañino pa nos sosiedat?